Marius. Mie freit daut werkjlich, hia wada to sennen. Wie sent eene Wäakj wajch jewast un daut feelt sikj väl lenja aus eene Wäakj. Fangt eena sikj aun, jescheit to bangen om siene Famielje hia tus. Soo, mie freit daut hia werkjlich, wada hia to sennen. Un de Jeläajenheit han, Gott sien Wuat hia väatobrinjen. Mie freit daut Leet soo, waut see jepikjt hauden toom sinjen, wiels wie wellen ons gaunz rechten no Gott sien Wuat un waut hee ons to sajen haft doaderch, nich? Un daut Leet, wie wellen stonen opp daut, waut Gott vesproaken haft. Wie woaren, soo aus Jake aul säd, wie woaren daut ieeschte Kapitel en 1. Timotäus derchgonen vondoag. Un woaren direkt seenen, bloos krakjt von Gott sien Wuat, waut hee to ons to sajen haft. Wäajen foaken kjenn wie ons selfst irjentwaut dietlich moaken, nich? Wie kjennen sajen, wie haben mol jehieet, eent ooda daut aundre sajen, un ekj jleew, daut es woa, daut es Gott sien Wuat. Un wie wellen ons oba nich aunschmäaren loten, bloos von irjentwaut horchen, ooda irjentwaut aundre äare Wieed no horchen, seenen, waut dee to jleewen haben von Gott sien Wuat, oba wie wellen werkjlich seenen, waut Gott sien Wuat werkjlich to ons sajen deit, mau rajcht vondoag dän Dach. Foaken hab wie veleicht met soone Idee, daut Wuat, waut Gott jesproaken haft, hia derch aul dise Breew, aus wan daut toieescht emol wia fa de Menschen, waut to dee Tiet läwen deeden, oba dit es daut läwendje Gott sien Wuat. Daut es, waut hee to ons vondoag noch sajen well. Un wan wie bie de ieeschte Varsch aunfangen, dan, ekj well de ieeschte twee Varsch bloos een kjlien bät waut äwa sajen. Wan ieeschtlich sajcht daut, de ieeschte Varsch aunfangt, sajcht de Paulus, Christus Jesus sien Apostel, aunjestalt von Gott, ons Heilaunt, un von Christus Jesus, dee onse Hopninj es. Nu, Timotäus, dee derch dän Christengloowen mien rajchta Sän jeworden es, ekj wensch junt Jnod, Metleet un Fräd von Gott, dän Voda, un von onsen Herrn Jesus Christus. Foaken, wan eena daut äwaläst, de ieeschte twee Varsch, dan läst eena met äwa, kjennt jie dan wieda un weet dan, okay, daut Paulus haft dit jeschräwen. Oba wuarom es daut wichtich, daut hee dise beid Varsch hia en disen Breef bennen haft, met aunjefongen haft? Hee sajcht doa soo ieeschtlich, wäa hee es un von wäa, wäa am jeschekjt haft. Hee sajcht, hee es Christus Jesus sien Apostel. Un wie sent aula bekaunt met de Jeschicht, wua Paulus opp dän Wajch wia nu, ooda wua hee opp siene Reis wia, un wua hee opp eemol daut Dach Licht bejäajnen deed, nich? Wua hee von Haunt deed opp de Ieed un opp eemol sach hee Jesus doa un hee säd, hee sull oppstonen un sull fa am schaufen. Soo, wan hee sajcht, hee es Christus Jesus sien Apostel, hee meent, Jesus es werkjlich selfst aun am jekomen, haft jesajcht, du saust fa mie räden, du saust mien Apostel sennen. Hee sajcht, hee es aunjestalt von Gott. Un en de tweede Varsch sajcht hee, no wäm hee daut schrift, daut sajcht hee, daut es no Timotäus. Dan sajcht hee, daut hee derch dän Christengloowen Paul sien rajchta Sän jeworden es. Dan sajcht hee, hee wenscht am Fräd un Metleet un Jnod von Gott un von onsen Herrn Jesus Christus. Soo, dit es wichtich fa ons, dise twee Varsch, wäajen doa es soo väl Information to haben äwa aule Sorten Bieekja, waut eena sikj kaun toopkjrieen, ooda äwa daut Internet ooda Google ooda wua emma eena well kjikjen. Es soo sea väl Information to kjrieen un eena weet meist nich, wua daut von häakomen deit. Un daut ieeschte Dinkj, waut Paulus hia well haben, waut soo gaunz kloa sennen es, wäa haft dit jeschräwen un wuarom haft hee daut jeschräwen, soo daut wie weeten gaunz secha, von wua daut komen deit un daut wie ons doa kjennen opp vetruen. Daut dit woa es un nich een faulscha Breef hia en de Schreft. Hee well haben, wie sellen krakjt weeten, von wäm daut komen deit. Un dan jeft hee eene Oppgow, wan wie wieda kjikjen, dan en de dredde Varsch sajcht hee, du saust, un dise Varsch hab ekj en jun Bulletin uk bennen, sajcht, du saust en Efesus bliewen, soo aus ekj die säd, aus ekj opp dän Wajch no Mazedonien wia. Wiels doa sent eenje Menschen met eene vedreide Lia oppjekomen, un dee saust du woarnen, opptohieren, Faulschet to lieren. Wan wie een bät denkjen doonen aun faulsche Lia, faulsche Profeeten, wie haben veleicht aula väl mol soont jehieet, wan wie oppwaussen, ooda veleicht uk aul, aus wie oppjewossen sent, aulsoo wie haben von jehieet von eene Sort Menschen sent faulsche Profeeten, ooda eene Sort Kjoakj, dee sent faulsch, dee doonen nich daut rajchte lieren. Un doawäajen sajcht Paulus hia to dise, hee saul soone, waut faulschet lieren doonen, woarnen, opptohieren doamet. Oba waut es soo rajcht eene faulsche Lia? Waut stemt nich un waut stemt? Ekj wia emma nich kloa doaut, aus ekj oppwaussen deed, fa mie wia daut aul soone, waut nich soo wieren aus waut wie wieren. Daut wia eene faulsche Lia. See wieren faulsche Profeeten, wäajen see säden aundasch aus waut eena jleewen deed ooda waut eena jehieet haud. nich soogoa selfst jeläst wieren, un deeden nich väl doabie äwen. Oba wan wäa sajcht, oh, dee Kjoakj es oajch, wan dee lieren, daut see kjennen weeten, aus see jerat sent ooda nich, daut es faulsch, dan kjenn wie nich weeten, soo dee Kjoakj es oajch. Foaken hab wie aul soone Sorten Dinja jehieet, oba wan wie kjikjen dan, waut Gott sien Wuat ons sajen deit, un daut hia sajen, daut soone, waut de faulsche Lia, eene vedreide Lia haben, dee sellen doamet opphieren, hee saul dee woarnen. Ekj jleew, wie motten vondoag zemorjes uk noch een kjlien bät doano kjikjen. Waut es eene faulsche Lia? Wan aus Jesus aum Kjriez henjen deed, un dee eena, waut aun siene rajchte Haunt wia, ooda eena, eent von dee, waut aun eent von siene Sieden henjen deed, doa, eent von de Merda, hee säd, hee jeef sikj de Haunt no Jesus, hee säd: "Herr, denkj aun mie, wan du en dän Himmel komen deist." Un dan sajcht Jesus to am: "Vondoag woascht du noch met mie toop em Paradies sennen." Soo, waut brukt daut toom bekjieren? Wie haben väle Sorten jelieet, väle Dinja jehieet, aus wie oppjewossen sent, veleicht, daut et om de Kjleeda haundlen deit, wan wie ons fa een Rajcht auntrakjen, wan ons waut Dietsch loten, wan wie woaren kjennen fein Dietsch vetalen, wäajen de dietsche Sproak, dee haft väl met to doonen. Ooda wan wie woaren dietsche Nomes haben. Wan wie woaren no de rajchte Kjoakj foaren. See, aul dise Dinja vetalt Jesus doa to dän Merda, waut doa aun siene Sied henjt, dee nich. Hee sajcht: "Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen, wan du noch schwind woascht ieescht die rajcht auntrakjen un rajcht vetalen un no de rajchte Kjoakj foaren un aule Dinja sent rajcht to doonen. Dan woascht du for sure vondoag noch met mie toop em Paradies sennen." See, aules, waut doa bowen äwa jeit, aus Gott siene Leew fa ons utjegoten derch Jesus aum Kjriez, daut wie doaderch jerat sent un daut auleen, un daut hee oppjestonen es, fresch wada em Himmel jefoaren, dee Lia es woa un daut es enne Schreft. Wan doa waut mea bie jedonen, doa eene Bedinjunk bie es, du woascht seelich woaren, wan du woascht dit doonen. Ooda wan du woascht die rajcht auntrakjen, wan du woascht rajcht vetalen, wan du woascht de rajchte Kjoakj foaren, de rajchte Jemeent, dan woat Gott die secha aunnämen. Aules, waut bowen äwa deit, aus daut Jesus Christus fa ons jestorwen es, wie doaderch seelich woaren, aules, waut doa äwa es, es faulsch. Daut, wie kjennen ons nich no soont rechten. Wie kjennen ons nich no onse Feelungen rechten. Wan onse Feelungen vestieren eenem foaken. Un välmol sent de Feelungen stoakj, wäajen daut wie oppjebrocht sent, daut wie von kjlien aun jelieet haben. Oba wan Jesus säd daut, ooda wan daut Paulus jeschräwen haft en Reema 10, Varsch 19, hee sajcht: "Wan du von Hoaten jleewen deist un met däm Mul bekjanen, dan best du seelich." Un wie aus Menschen haben doa väl Bedinjungen bie jedonen. Jo, daut es aules soo, wan du dan dit deist, oba dan ieescht noch daut. Wan wie aunfangen, dee Dinja bie to doonen, dan fangt et aun, eene faulsche Lia to sennen, wäajen Jesus kjeem fa aule Sinda un storf fa ons, daut see kunnen seelich woaren. Wan wie doa met äwa denkjen, dan äwen ons ieejnet Läwen. Ekj kaun bloos fa mie selfst räden, aus ekj oppwoss, daut ekj haud uk foaken soone Jedanken von, ekj wudd daut sajen, jlikj, wan ekj daut kunn weeten, aus ekj jerat wia ooda nich. Oba ekj must dan ieescht noch goot jenuach sennen. Ieescht must ekj noch oppschaufen, soo wiet daut Gott mie wudd aunnämen, wäajen daut ekj dan goot jenuach wia. Un daut es uk, waut ekj vetalen deed wieda, wan eena irjentwäm von räden deed. Jo, jo, daut saj ekj soo, oba, un dan haud hee noch aule Sorten Bedinjungen bie. Un waut sajcht Jesus? Ekj kaun nu, du, soo haustich hab ekj daut nich rut, woo hee sajcht, daut wie woaren Räakjenschoft jäwen fa jieda aundret Wuat, waut wie räden doonen. Un wan wie bie sienen Radungsplon, waut hee haft enjesat fa ons, daut wie kjennen jerat woaren, waut hee doa jedonen haft, wan wie doa noch Dinja biesaten doonen un sajen, du motst oba ieescht noch dit ooda daut ooda daut aundre, daut sent aules aundre Wieed, waut doa nich hanjehieren, daut es faulsche Lia, un doa woa wie een Dach motten Räakjenschoft fa jäwen. Veleicht hab wie Menschen vestieet doaderch. Veleicht haben aundre eenem vestieet doaderch. Oba wäa dit deit, daut es eene faulsche Lia, wan de Dinja woaren biejedonen, du woascht seelich, oba ieescht noch dit, ieescht noch rajcht auntrakjen, ieescht noch rajcht vetalen, ieescht noch rajcht Kjoakj foaren, ieescht noch aules romgonen, äwareen moaken. Un äwareen moaken es sea goot, daut es needich, daut wie daut doonen, daut wie em Fräd läwen kjennen met onse Breeda un Sestren. Oba daut es doa nich bie, daut wie woaren doaderch seelich woaren, daut daut ons woat halpen fa de Seelichkjeit. Wan et sajcht, wäa jleeft von Hoaten un bekjant met daut Mul, dee woat seelich. Krakjt aus Jesus säd to dän, waut aun siene Sied henjen deed. Aulsoo vondoag woascht du noch met mie toop em Paradies sennen. Un hee haud nich Jeläajenheit, irjentwaut to doonen, aus bloos sikj hanjäwen, bloos daut aunnämen. Oba wie woaren mol ieescht entweschen een kjlien bät en Galata, daut ieeschte Kapitel dreien, doa woa wie een bät seenen, waut Paulus doavon sajen deit, wan wäa sest waut komen deit toom Kjoakjenhaus, waut hee doa väajebrocht haft. Ieeschtlich läs wie groot, daut Timotäus saul soone woarnen, waut de faulsche Lia hauden un woarnen doamet opptohieren. En Galata 1, Varsch 6, Aunfank 6 derch 9, doa sajcht Paulus to de Galata, hee sajcht: "Mie wundat daut, daut jie soo schwind veloten han, dee junt derch Jesus Christus siene Jnod beroopen haft un een aundret Evangelium aunjenomen haben. Doa es en Werkjlichkjeit kjeen aundret Evangelium. Jie woaren vedreit un aunjeschmäat von dee, dee Christus sien Evangelium vedreien. Un wan jie ooda soogoa een Enjel vom Himmel junt een aundret Evangelium prädjen sull aus daut, waut wie junt jeprädicht haben, dän lot veflucht sennen. Soo aus wie verhäa jesajcht haben, ekj saj noch eemol, wan junt irjentwäa een Evangelium prädicht, daut nich met daut stemt, waut wie junt jeprädicht haben, dee saul veflucht sennen." Kjenn jie vestonen, woo wichtich daut es, daut wie bie de Woarheit bliewen, daut wie gaunz bloos bie Gott sien Wuat bliewen doonen? Hee sajcht, wan doa soogoa een Enjel vom Himmel saul komen, sest waut prädjen, aus waut doa jeprädicht wia, un daut es Jesus Christus auleen. Wan doa saul wäa komen, irjent sest waut väabrinjen aus daut, Paulus sajcht, lot däm veflucht sennen. Daut es een sea, sea strenjet Wuat to sajen, wan eena de näakjste Persoon wudd een Fluch wenschen. Un daut es woo wichtich daut es, daut wie bie Gott sien Wuat auleen bliewen. Dan wie kjennen nich sajen, ekj feel mie soo aus wan dit rajcht es, ooda ekj feel mie soo aus wan dee Grupp es orrajcht, ooda ekj feel mie soo aus dise Sort es rajcht. Wan wie no onse Feelungen gonen doonen, dan doo wie gaunz sest waut, ooda välmols, dan doo wie gaunz sest waut väabrinjen, aus waut Gott sien Wuat werkjlich sajen deit. Un wan wie daut doonen, dan woa wie ons kjennen doa mank talen. Wie brinjen een aundret Evangelium, aus waut dee jeprädicht haben. Un ekj wudd opp kjeen Mensch een Fluch wenschen, derch soont. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie kjikjen, waut sajcht Gott sien Wuat, un wie ons bloos doano rechten, wäajen onse Feelungen kjennen ons sea hastich veleiden. Wan wie trigj gonen no 1. Timotäus, nu bie de 4. Varsch, rät Paulus een kjlien bät mea von daut vedreide Lia ooda soo. Hee sajcht, daut es dan, waut hee to Timotäus sajcht, waut hee saul dise Menschen en Efesus sajen. Hee sajcht, see sellen äare windje Jeschichten un lange Listen von Jeschlajchtsrejista aun Sied lajen, wiels see veuasoaken bloos mea nutzloose Froagen, wuaderch de Gloowen aun Gott nich jebätat woat. Soo, wuarom sellen dee opphieren met aul daut? Wan daut jeft mea Froagen, onneedje, nutzloose Froagen. Hee sajcht, wuaderch de Gloowen nich aun Gott vebätat woat. Aules waut wie doonen, aus Breeda ooda Sestren em Harn, aules waut wie räden doonen, eena toom aundren, ooda wan wäa hinja een Kaunzel stonen deit un Gott sien Wuat vebrinjen deit, de Uasoak doahinja es, daut ons Gloowen vebätat woat. Daut wie noda no Gott trakjen doonen. Nich noda no onse Feelungen ooda noda no waut jemaunt jesajcht haft, oba waut Gott sien Wuat selfst ons sajen deit. Dit es de Uasoak doafäa. Un hee sajcht, wan see aul daut aundre doonen, daut veuasoakt bloos mea nutzloose Froagen un daut deit nich dän Gloowen aun Gott bätren. Un de 5. Varsch sajcht, aules waut wie lieren es doatoo, daut de Leew ut een reinet Hoat, een goodet Jewessen un een stoakja Gloowen es. Doaderch es von waut see Gott sien Wuat hia jeprädicht haben, sajcht hee. Un daut es waut Timotäus an saul halpen met. Sajcht, aules waut wie lieren es doatoo, daut wie ut Leew un een reinet Hoat, een goodet Jewessen un een stoakja Gloowen. Un wan wie aule Sorten Bedinjungen doabie doonen, aules waut daut deit, es eenem aunfangt to confusing, ooda nich mea nä weeten, daut es dit rajcht ooda jana rajcht, hab ekj daut rajcht vestonen ooda nich. Un dan jeft eenem doch nich mea, eenem sien Hoat es dan, wan see rein doa bie, wan eena weet dan nich nä, wan eena daut han un häa, eenem sien Jewessen, dee ploagt sikj dan, wan eena weet dan nich nä, daut eena rajcht ooda nich. Fangt eenem sien Jewessen emma aun to ploagen, doaderch, eena weet nich nä. Un sajcht et, daut eenem sien Gloowen uk nich stoakjen, daut eenem dolla vebiestren. Wan et sajcht, aules waut see doa to doonen es, daut doa Leew ut een reinet Hoat es. Un wan wie trigjkjikjen, kjlien bät veleicht bloos mank ons aus plautdietsche Menschen, ons Hinjagrunt, von wua wie sent jekomen, wua wie bat hia sent. Woo väl von ons kjennen sajen, daut wie sent aula gottesferchtje Menschen? Ekj jleew, wie wudden aula sajen, nich? Wie wudden doamet biestonen, daut wie haben ons opp dän Gloowen jejrint, wie sent aun dän Gloowen, waut wie enne Schreft finjen doonen. Oba woo väl doonen dit practicing, daut et sajcht, Leew ut een reinet Hoat? Woo sajcht Jesus, woo de Welt ons woat kjanen? De Welt woat weeten, daut jie miene Kjinja sent, wiels jie trakjen junt dit aun. Ooda hee sajcht, de Welt woat weeten, daut jie miene Kjinja sent, wiels jie doonen dise Sproak vetalen. Ooda de Welt woat weeten, daut jie miene Kjinja sent, for sure, wan jie woaren no de rajchte Kjoakj foaren. Hee sajcht en sien Wuat, de Welt woat weeten, daut jie to mie jehieren, wan de Leew es unja junt. Wan jie woaren Leew bewiesen, eena dän aundren. Wan wie Leew haben em Hoat fa dän Näakjsten, de Welt woat weeten, daut hia waut aundret es, wan wie woaren Leew bewiesen. Hia sajcht hee, Leew ut een reinet Hoat, un een goodet Jewessen, un eenen stoakjen Gloowen. Un em 6. Varsch sajcht hee, von daut Jrod sent eenje aufjekomen un brinjen äare Tiet too met Striederieen un Räden, wua nuscht Goodet doahinja es. See muchten jieren Lierasch sennen, dee daut Jesaz lieren. See weeten oba selfst nich, von waut see räden. Hia wudd ekj een poa Wiesungen haben kunt, ooda hia wudd en dise 7. Varsch wudd een Poat von ons wudd mie trafen. Ekj wudd uk jieren haben wult sajen, woo wichtich daut Jesaz wia un woo sea wie sullen ons rajcht auntrakjen, rajcht vetalen un soo wieda. Oba ekj wist selfst äwahaupt nich mea, von waut ekj räden deed. Ekj haud nich daut ut Gott sien Wuat jekjräajen, ekj haud bloos von jewesse Menschen soo jehieet. Un hia sajcht et, see muchten jieren Lierasch sennen, dee daut Jesaz lieren. Oba see weeten selfst nich, von waut see räden. Un sajcht et, wie weeten, daut daut Jesaz goot es, wan daut rajcht jebrukt woat. Daut Jesaz es nich een domet Dinkj, Gott haft daut enjefieet un daut es goot, wan daut rajcht jebrukt woat. Un sajcht et, wie motten vestonen, daut daut Jesaz nich fa de Jerajchte jejäft es, oba fa de Jesazloose. Un hia rajcht hee jewesse Dinja opp, fa wäm daut Jesaz goot es, ooda daut Jesaz es goot un et mott vestonen sennen, daut et nich fa de Jerajchte es, oba fa de Jesazloose un Vebräakjasch, fa de Gottloose un Sinda, fa de Onheilje un Onreine, fa Merdasch un fa dee Voda un Mutta ombrinjen, fa de Hura un soone, dee met äa ieejnet Jeschlajcht Schaund driewen, fa Kjinjastäla, fa Läaja, fa dee, dee een faulschet Zeichnis jäwen, un fa aules, waut sest noch jäajen Gott siene heilje Lia un daut wundavolle Evangelium es, waut dee selwje Gott mie aunvetrut haft. Soo, wie haben aus dietsche Menschen, wie haben ons foaken een Deel Poaten von de Schreft haben wie metjenomen un proowen notofoljen. Un waut lot wie gaunz von ut? Daut wie kjennen secha sennen, aus wie jerat sent ooda nich, doa proowen wie nich aun to denkjen ooda no to horchen. Oba wan wie sajen, daut Jesaz mott jefolcht, doa horch wie no. Un hia sajcht hee, hia es wäajen waut daut Jesaz es. Wie motten vestonen, sajcht hee, daut daut Jesaz es nich fa de Jerajchte. Un dan rajcht hee opp aul dee, fa wäm daut Jesaz es, wuarom daut Jesaz goot es, wan et rajcht jebrukt woat. Soo, dit wudd een bät soo sennen, wie wieren jrod trigj von Alberta. Un wie fluagen doa han. Un fluagen uk wada trigj. Un wie freien ons, daut wie jlekjlich aunjekomen sent wada. Oba wan wie een bät aun denkjen, daut een Christ, wan hee aunfangt, wan hee jleewen deit, daut es, ekj well mie hia veleicht selfst bloos daut soo denkjen, daut Menschen haben aula veleicht met soone Ideas jehaut, aus waut ekj haud. Aus ekj nata wia, un ekj hieed von Himmel, un ekj hieed von de Hal, un ekj hieed von Gott un von de Fient un soo wieda. Un ekj wist, daut doa aule Sorten wia. Dee Poat, dee haud ekj nich Froagen aun, ekj wist daut. Un ekj wull jieren Gott deenen, soo daut ekj nich wudd no de Hal brucken. Soo, de mieeschte von ons fangen goot aun, wie sent sea nieschierich no Gott un wie sent sea nieschierich no am deenen. Un dan, soo aus de Jet oppflieejen deit, wie haben een gooden Aunfank. Dee flicht opp, es enne Loft un ons Hoat es no Gott sien to deenen. Un dan es de Flight es nich fa aule Menschen jlikj lang. Some, dee sent hia wajch, ea see oolt woaren un waut see woaren, een feinet Ella, bat see aufstoawen doonen, oba doatweschen, wan eena aunfangen deit un wan eena opphieren deit, waut doatweschen passieren deit, es sea wichtich, wan, wan de Pilot, waut dän Jet flieen deit, wan dee sikj nu nich eenich es, wan hee oppjefloagen es un dee vesteit sikj nich wieda doamet, dan kjemt de Plane krakjt rauf un kjemt daut doa aula om. Un wan wie goot aunfangen, väle von ons, ekj jleew, veleicht kjennen wie sajen, daut aule Dietsche, waut doa jelieet es, daut doa een Gott es un soo wieda, ons Velangen es, daut wie am wudden jlikjen to deenen. Un wie fangen goot aun, wie wellen jieren. Un wan wie oppjefloagen sent, wie weeten nich mea, wua han. Wie sent, ons es jesajcht ooda jelieet worden, daut too väl läsen, daut es nich goot, wan dan woa wie vedreit. Un doaderch lot wie Gott sien Wuat, waut ons auleen kaun wiesen no de Seelichkjeit, waut ons auleen kaun trajchtwiesen, daut eensje Dinkj, waut wie dan haben, om ons lieren, woo wie motten flieen, daut Buak, daut wie to Sied lajen un proowen selfst. Un dan hia, wua eena sajcht: "Oh, du motst die disen Wajch auntrakjen." Okay, dan doo wie ons daut aunfangen auntotrakjen. Un dan sajcht de näakjste: "Oh, du motst noch fein kjennen Dietsch vetalen." Okay, dan doo wie met äwen, daut woa wie for sure kjennen. De näakjste sajcht: "Oh, du motst no dise Kjoakj foaren un wan du doa veloten best, hast een Bunt jebroaken met Gott un doaderch best du nu veloaren, woascht nich em Himmel kjennen." Un aul soone Dinja, waut nich enne Schreft es, näm wie ons dan opp. Han aunjefongen to flieen, oba wie nämen ons aules opp un opp eemol dan fangt daut aula toop aun een bät soo wobbly to woaren un veleicht nich mea fein, opp eemol dan leewa aules to Sied sajen: "You know what, daut es soo schwoa, ekj kaun daut eenwäajen, ekj well bloos met de Welt metgonen." Un väle kjemt de Plane rauf un waut aules, dän Gloowen, waut see noch hauden, wua see noch met aunfangen deeden, wan see nich hia, eent noch nich väl waut weeten deeden von Gott, oba see wisten, see wullen am deenen, daut Bilt es daut aula spretz jegonen un to Sied wäajen, äwa too väl oppjelajcht, too väl oppjelajcht, waut doa nich enne Schreft es. Wan wie nu soo denkjen, dan, wie wellen aun jane Sied goot aunkomen, wie wellen fein lieren kjennen, daut Gott sajcht: "Du best een gooda Kjnajcht, du hast woll jedonen, komm en miene Ru nenn, en mien Himmelrikj." Ekj jleew, wan jieda eena von ons wudd wellen hieren, oba välmol ha wie aul soone aundre Dinja ons oppjelajcht, waut de Schreft niemols von räden deit. Un wie nämen daut aun aus Gott sien Wuat, wan haft mol wäa jesajcht: "Ekj jleew, daut Schreft, somewhere es dit. Ekj jleew, daut steit jeschräwen." Oba selfst nich weeten, wua daut es, un ekj selfst nich erkjlären, wua see daut jefungen haben. Un doamet aule Sorten oppjelajcht, waut wie nich kjennen droagen. Un doamet foaken jeit am sien Gloowen gaunz to nuscht, wan wie kjennen daut nich nokomen. Un wan wie doa bloos een kjlien bät aun denkjen, dan wan Gott sien Wuat nu to ons sajcht, wie kjennen derch dän Gloowen aun Jesus Christus jerat sennen, un daut auleen, woo kaun doa een Mensch sikj woagen to sajen: "Du motst oba doano ieescht dit. Du motst oba doano ieescht rajcht vetalen, rajcht auntrakjen, rajcht, waut emma du dan, waut emma du wellst biedoonen." Wan Gott nich deit doa Bedinjungen bie, how dare we aus Menschen doa noch Bedinjungen biedoonen, waut wie ons jleewen doonen, waut nich mol enne Schreft es, oba wie jleewen ons daut. Un dan sajen, wan du dit woascht doonen, dan deist du sindjen. Ooda wan du nich dit woascht doonen, dan deist du sindjen. Wie lajen de Menschen foaken eene Sind opp, waut Gott nich mol deit. Mie jaumat daut fa soone, waut daut doonen, wäajen Gott woat doa een Dach met schaufen. Daut es siene Sach un doa woat hee, mie grult daut, wan ekj doaraun denkjen doo, wan doa soone sent, waut Gott sien Wuat es, daut soo missbrucken doonen. Wan wie woaren nich aun een Wuat räden, waut wie nich woaren fa Räakjenschoft jäwen. Wan wie doa dan Dinja bie doonen, Menschen ne Sind opplajen, waut Gott nich mea deit. Gott, de Aulmajchtja, waut ons jemoakt haft, waut ons auleen kaun sajen derch sien Wuat, woo wie kjennen omkomen. Un wie doonen de Dinja doabie doonen, daut de jewesse Menschen veleicht von äa Gloowen soogoa auffaulen doonen, wäajen wie haben an too väl oppjelajcht. Wee dee, Paulus sajcht hia, lot dee veflucht sennen, waut dee irjent sest waut prädjen doonen aus Gott sien Wuat, Gott sien Evangelium. Okay, wie woaren wieda gonen, de 12. Varsch. Dee sajcht: Ekj dank onsen Gott, ooda onsen Harn Jesus Christus, dee mie de Krauft jejäft haft, miene Oabeit to doonen. Ekj dank am uk doafäa, daut hee mie wieet jeacht un aunjestalt haft, am to deenen. Un weet jie, wäa sikj dit kaun aunnämen, daut wie ons kjennen, daut wie ons veleicht nich wieet feelen, oba daut Gott ons haft wieet jetalt un ons haft aunjestalt, am to deenen? Jieda Persoon, waut noch Loft holen deit, Gott haft, waut noch Odem haft, wäm sien Hoat noch emma Bloot pompen deit. Gott haft en jiedrem eenen aunjestalt, sien Deena to sennen. Hee haft jiedrem eenen von ons apoat eene special Gow jejäft, wua bloos wie kjennen met schaufen. Wua bloos wie kjennen met äwen. Un wan wie noch Loft holen kjennen, dan sent wie doamet enjetalt, daut hee ons well haben, wie am deenen sellen. De 13. Varsch: Wan ekj verhäa uk een rietenda Vefolja un een Lastra wia, Gott oba haud Metleet met mie, wiels ekj wist nich, waut ekj deed, wiels ekj dan noch nich aun Jesus jleewd. Oba de Herr haft mie siene Jnod rikjlich tookomen loten un uk dän Gloowen un de Leew jeschonken, soo aus hee ons daut en Christus Jesus jeef. Un en de 15. Varsch sajcht, daut es eene Woarheit, dee voll auntonämen un to jleewen es, daut Christus Jesus en dise Welt jekomen es, de Sinda seelich to moaken, von dee ekj de oajchsta sie. Oba Gott haud jrod doawäajen Metleet met mie, daut et ut mie sull to seenen sennen, woo groot Jesus Christus siene Jeduld met dän jratsten Sinda es, daut aundre doaraun seenen kjennen, daut see uk kjennen seelich woaren. Wan wie bekaunt sent met Paulus un wäa hee wia verhäa, ea hee sikj bekjieet haud. Hee deed de Christen, waut toom Gloowen jekomen wieren, vefoljen. Hee deed dee dootmoaken, enstoppen un soo wieda. Un hee sajcht, hee wia de jratsta Sinda, de oajchsta. Un de Woarheit, waut hee jleeft, eene Woarheit, waut voll auntonämen es un to jleewen es, daut Christus Jesus en dise Welt jekomen es, de Sinda seelich to moaken. Un hee weet daut, wan hee wia de, een von de, ooda hee sajcht, hee wia de oajchsta. Un jrod doawäajen foaken hab wie hia eena soon von jemaunt, dee sajcht, jo, ekj kaun vestonen, daut moakt Senn, daut es goot, oba ekj hab et too oajch jemoakt. Ekj hab, waut emma dee dan, wan ekj kaun oppräajen, waut emma dee dan haben jedonen. Wäajen daut kjennen see nu nich seelich woaren, wäajen see haben daut mol too oajch jemoakt. Oba ekj well jlikj to sajen, wuarom, wan du jleefst, du hast daut mol too oajch jemoakt, wuarom jleefst du, daut du soo special best, daut Gott siene Leew daut nich kaun bedakjen, daut hee nich kaun die daut to goot hoolen? Paulus sajcht, hee wia de oajchsta. Un am wort jerat doaderch, daut et sull to seenen sennen, woo groot Gott siene Leew wia, woo eene Jeduld hee haud met ons. Wie sent aula jlikj special bie Gott. Hee haft kjeen aunseeenda Persoon, nich? Hee kjikjt nich no eenen ut aus bäta ooda schlajchta. Gott siene Leew, dee wia fa ons, wiels wie noch Sinda wieren, doa kjenn wie nuscht nich aun doonen. Wie kjennen von siene Leew wajchgonen, wie kjennen dee veleicht aufsajen, wie kjennen veleicht ons eejnen Wajch gonen, oba eene Woarheit, waut doa stonen bliewen deit, es, Gott haft Leew fa die. Un hee jleeft, du best special. Nich soo special, daut du nich kaust diene Sinden bekjanen. Nich, daut du hast daut too oajch jemoakt, daut hee die nich kaun to goot hoolen. Oba soo special, daut hee haft, soo aus Johanes 3 Varsch 16 sajcht. Sajcht, wiels Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot. Un wan hee sajcht, dise Welt, dan kaun jieda ons Nomen doa aundoonen. Wiels Gott siene Leew wia fa die soo groot, hee schekjt sienen eensjen Sän, soo daut wan du aun am jleewen woascht, dan kaust du seelich sennen. Dan brukst du nich vedoawen. Brukst du nich en de Hal gonen. De 17. Varsch sajcht: Dan, ooda dän eewjen Kjennich, dee eewich läft, dee nich to seenen es, dän eensjen Gott, dän traft aule Ea, ooda aule Eewichkjeit, aule Ea un aule Harlichkjeit. Amen. Sajcht hee: Timotäus, mien Sän, dit es, waut ekj die to sajen hab. Kjamf dän gooden, ooda kjamf dän Kaumf fa dän Harn, soo goot aus de Profeeten säden, daut du wurscht. Wan wie dan een bät kjikjen, de Hinjagrunt, wäa Timotäus wia un soo wieda, de Profeeten en dee Jäajent doa, ooda de Liera en dee Jäajent, dee hauden daut jesajcht, daut Timotäus wudd een gooda Liera mank sennen. Daut hee dise Oabeit wudd doonen. Hee sajcht, soo aus de Profeeten säden, daut hee wudd, hee sull daut soo doonen. 2. Korinta 4, wie woaren doa een poa Varschen läsen, oba wie woaren trigjkomen. 2. Korinta 4, Varsch 16 derch 18, dee sajcht: Doawäajen woa wie nich mootloos. Wan ons Kjarpa uk langsom vefelt aum ennalichen Mensch woa wie aule Dach nie. Ons Schwoaret, waut wie hia derchmoaken motten, es bejrenzt un leicht. Daut veschauft aun ons. Ekj well noch eemol, daut veschauft ons Wuat Nu hab ekj vejäten, waut ekj mott läsen. Oba wie daut noch eemol. Daut veschauft ons Wuat, ons Wuat, waut emma aule Moten harlich, äwa aule Moten harlich sennen, woat un fa emma bliewen. Aule Moten harlich sennen un woat fa emma bliewen. Wie trachten nich no daut, waut to seenen es, oba no daut, waut nich to seenen es, wiels waut to seenen es, es fa dise Tiet, waut oba nich to seenen es, es eewich. Waut hee hia soo en dise poa Varschen prooft to sajen, wie sellen aunhoolt bliewen. Foaken ons Kjarpa, je ella wie woaren, je langsom dee woat, dee fangt aun, daut hee sajcht, dee vefelt, dee woat foaken krank, ooda bloos eena veliet siene Krauft, ooda soo wieda. Oba ennalich, sajcht hee, woa wie jieda Dach nie. Ons, von bennen, ons Gloowen, aule Dach woa wie fresch nie un wie haben fresch Moot, Gott to deenen. Wan ons Kjarpa veleicht uk noloten deit. Un foaken kjenn wie daut nich vestonen, krakjt waut daut meent, wan wie sajen, wie sent seelich, wie woaren doa aun jane Sied aunkomen. Wie kjennen daut noch nich seenen, waut daut loten woat. Oba daut es fa de Tiet, wan wie ieescht aufstoawen, dan waut wie hia fa nu haben, es Gott deenen un aun ons gaunz vetruen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Un nich doavon aufloten un nich doavon auffaulen. Waut aun Timotäus 1, dan 19. Varsch sajcht hee: Hool dän Gloowen un hool dien Jewessen rein. Doa sent eenje, dee met äaren Gloowen sent to Grunt jegonen, wiels see jäajen äa Jewessen haundlen. Soo foaken, wan wie hia soo lang sent opp Ieed jewast un haben uk goot aunjefongen met ons Gloowen. Un soo bie Sachen, un dan denkjst du, na, een bät es de Jeschicht, wua dee een Farma haft siene Oabeida aula waut Oabeiden oppjelajcht ooda soo. Un dee sajen, oh, since dee noch nich komen deit, dan fangt eena aun schlajcht to behaundlen met de aundre. Un sajcht, dee veschluat sien Komen. Daut diat lang, soo nu fangt sikj aun, bloos en sikj selfst to rechten, selfst to doonen, waut an jankat. Un hia sajcht hee, doa sent eenje sent von äa Gloowen to Grunt jegonen, wiels see jäajen äa Jewessen haundlen. Ons Jewessen, dee sajcht ons, waut wie wudden sellen ooda nich sellen doonen, wan wie ons ieescht bekjieet haben. Daut es, waut de Heilje Jeist en ons deit. Hee wiest ons trajcht, hee wiest ons opp dän Wajch. Un foaken, wan wie denkjen, oh, ekj hab noch väl Tiet, nu ieescht mol een Stekj mienen eejnen Wajch gonen, dan doo wie jäajen ons Jewessen. Un dan sajcht, wäajen daut wesse eenje en äa Jewessen gonen deeden, jinjen see to Grunt met äa Gloowen. Un de 20. Varsch sajcht hee noch: Hymenäus un Alexander sent von dee, dee ekj dän Soton äwajäft hab, daut see lieren met äare Jelasta opptohieren. Soo, wan wie daut Kapitel een bät äwakjikjen doonen, hee haft dit noch strenj jeschräwen, wäajen daut wia needich. Hia wieren soone, soo aus wie en de 20. Varsch läsen, sent soone, waut sent von dän Gloowen, von dän Grunt aufjegonen, wiels see äa Jewessen, ooda jäajen äa Jewessen haundlen deeden. Dan sajcht Jesus, Hymenäus un Alexander sent von dee. Un hee sajcht, hee haft dee dän Soton äwajäft, soo daut see wudden lieren kjennen opptohieren met äa Lastren. Aum Aunfank fangt hee aun, sajcht hee, wäajen de faulsche Lia, doa sent waut de faulsche Lieren deeden, Timotäus saul an lieren doamet opptohieren, ooda saul an sajen, saul doamet opphieren. Un hia bie een, hia wia wuarom, hee sajcht, wäajen, hia sent een poa Stekj aul, wäm hee haft dän Soton äwajäft. En Galata, daut ieeschte Kapitel, läs wie von, hee sajcht, soone waut irjent sest waut kjeen prädjen aus Gott sien Wuat, ooda daut Evangelium, waut see jehieet hauden, dee lot veflucht sennen. Un hia rät hee von dise twee haft hee dän Soton äwajäft. Ekj mucht nich sennen en soone Position sennen, daut eena mucht sajen to eena dän aundren, daut wie woaren die dän Fient äwajäwen, wäajen du deist orrajcht. Daut hieet sikj jreslich un siene Hut fangt meist aun to kraulen, wan eena doaraun denkjt, daut waut daut wudd opp sikj haben, wäajen daut es een sea strenjet Wajch, woo hee doamet haundlen deit. Oba hee sajcht hia, aul dee, waut nich doonen Gott sien Wuat aus Gott sien Wuat nämen, wan dee dan äare ieejne Dinja doabie lajen, sajcht Paulus doa to de Galata, hee sajcht, lot dee veflucht sennen. Soogoa wan et een Enjel vom Himmel es, wäa kjemt, sest waut sajen aus Gott sien Evangelium, ooda Jesus, waut hee jedonen haft fa ons. Jo, väl to äwadenkjen, nich? Wan eena een bät aun denkjt, wua wie aula sent von häajekomen, waut ons Hinjagrunt es. Un woo väl wie selfst veleicht jehieet haben von soone Sort Dinja, wua wie aule Sorten haben oppjelajcht jekjräajen, un waut doa bloos mau nuscht met de Schreft to doonen haft, waut doa bloos gaunz es, wan wäa sikj haft soo jefeelt, aus een Dinkj es rajcht ooda daut aundre es rajcht. Mie lat daut schod, wan soone Sachen waut daut sajen, dan wäajen, wan Gott sien Wuat daut nich sajen deit, woo kjenn wie ons woagen, ons Mul op to moaken un irjentwäm eene Sind oppolajen, waut Gott selfst nich mea haft. Jo, mie grult daut aun to denkjen, waut met soone kaun passieren, wan dee eene faulsche Lia oppbrinjen doonen. Eene faulsche Lia es eefach waut dee nich sajcht, Jesus Christus auleen moakt die seelich. Wan du am hast aunjenomen, dän sien Bloot, dan best du eent von de Jerajchte jetalt. Wan du die uk nich soo feelen deist, oba du best, wan du am hast aunjenomen, dan sajcht hee, daut Jesaz es nich fa de Jerajchte jejäft, un fa de Gottloose un fa aul de aundre Dinja, waut hee doa oppräajen deed. Mie freit daut sea, daut Gott sien Wuat, daut wie daut hia soo haben, daut wie kjennen doano gonen un ons gaunz doano rechten, waut hee to ons to sajen haft. Ekj bruck nich sajen, miene Idee wudd veleicht sennen, daut wie sellen soo ooda soo. Daut haft kjeene Wicht. Wan ekj bloos miene ieejne Ideen well sennen väatobrinjen, daut haft kjeene Wicht hinja sikj. Doa woa ekj fa een Loon kjrieen, wan ekj orrajcht doamet haundlen doo. Daut es hia sajen, daut dise twee Mana, waut hee haft Soton äwajäft. Oba wan wie bloos no Gott sien Wuat selfst kjikjen, dan waut sajcht daut werkjlich? Nich waut jleew wie, woo feel wie ons, waut sajcht daut? Un dan daut doonen, dan woa wie ut een reinet Hoat Leew haben fa dän Näakjsten. Un dan woa wie metschaufen un toop Gott sien Evangelium wada wiedabrinjen. Nich Menschen mea oppolajen aus waut Gott selfst haft. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht noch eemol vondoag zemorjes. Wie wellen die danken, wie wellen die lowen un priesen fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, daut du hast dien Wuat jejäft to ons, daut wie daut kjennen studieren, daut wie daut kjennen äwagonen, daut wie kjennen seenen krakjt, waut du to ons to sajen hast, selfst von dien Wuat, daut wie nich brucken Menschen haben, waut ons sellen seenen to lieren ooda trajcht to wiesen, oba daut dien Wuat selfst es onse Lia, daut dien Heilja Jeist en ons daut erkjlären deit, waut du von ons velangen deist. Ekj frei mie doatoo, Herr, wiels Menschen, soo aus wie sent, wie kjennen leicht en onse Feelungen nu gonen, wie kjennen leicht aundre veleiden ooda irjentwaut oppläajen, waut nich von die es. Doawäajen es daut soone groote Freid fa mie, Herr, daut dien Wuat es soo reed un op fa ons un soo available, daut jieda een von ons kaun selfst nengonen läsen. Jieda een von ons kaun selfst nengonen kjikjen, waut du to sajen hast. Un daut freit mie, Herr, wäajen wie wellen nich een aundren veleiden ooda irjentwaut oppläajen, waut du selfst nich mea hast. Wie freien ons, Herr, daut du hast daut hia soo kloa un strenj bie jesajcht, daut eene faulsche Lia haft kjeenen Rum mank diene Menschen. Un uk soo aus Paulus sajcht, daut hee dee haft dän Soton äwajäft, dee waut doamet haundlen deeden. Mucht daut nich mank ons sennen. Herr, ekj dank die noch eemol fa diene Leew, daut du hast dien Sän jeschekjt fa ons, wäa sien Bloot utjeeten deed, soo daut wie kunnen rein woaren derch sien Bloot. Un daut hee nich bloos, nich daut hee storf ooda doot bliewen deed, oba daut hee oppjestonen es un aun diene rajchte Haunt es. Doa frei wie ons too, Herr, wäajen wie kjennen seenen, derch siene Jerajchtichkjeit, derch siene Harlichkjeit un derch daut auleen, woa wie een Dach ver die kjennen rein stonen. Onse Woakjen woaren ons nich bat doa brinjen, onse Sproak un onse Kjleeda nich, daut kjenn wie läsen, daut bloos dän Gloowen aun dien Sän, waut ons daut no die brinjen deit. Un daut freit mie, Herr, wäajen du best tru un jerajcht. Un du hast met ons soo jehaundelt, woo wie nich wieet wieren. Wan wie kjrieen daut, waut wie ons vedeent hauden, Herr, dan wudden wie no de Hal gonen. Oba du hast dän Wajch jemoakt, waut perfekt es. Daut wie kjennen no die komen, derch dien Sän auleen, derch dän Gloowen aun am, un daut wie doaderch woaren aunjenomen woaren bie die, aun jan Dach, wan wie ons Plane derch waut landing, wan wie von dit Läwen hia frie sent, daut du ons dan woascht aunnämen, wiels wie met dien Sän sien Bloot jewoschen sent. Doa dank wie die, Herr, derch Jesus sienen Nomen. Amen.